Mae'r cwestiwn yn gofyn I ni ddarganfod 7 rhif sydd mewn dilyniant rifyddol fel bod y term ola yn 71 a swm yr holl rhifau yw 3, 2, 9. Felly fi wedi lliwio mewn y geiriau sy'n mwyaf pwysig yn y cwestiwn. Felly, gan bod ni siarad am dilyniant rifyddol, ych chi'n gwybod taw'r enfed term yw a plus n minus 1 dy, a'r swm I n yw n dros 2, 2a plus n minus 1 dy. Mae'r fformula 1 yn cael ei roi I chi yn y llyfryn fformula. Felly, os ych chi'n edrych ar y fformula yma a gwahanu'r 2a, felly mae ydych chi a plus n minus 1 dy, sef yr enfed term. Nawr chi'n gallu galw hwnna'r term ola, os ta n term sydd gyda ni, felly n dros 2 a plus l, last term, y term ola. Felly 2 ffordd o ysgrifennu y fformula ar gyfer swm I n term. Felly beth sydd gyda ni, mae n yn 7, mae'r swm I 7 term yn 3, 2, 9, a mae'r 7fed term yn a plus 6 dy. Felly, ni'n gwybod bod hwnna'n 71. Felly, defnyddio'r fformula yma gyda'r a plus l, y term ola, ni'n gallu gosod mewn 3, 2, 9, fel yn swm ni, yn haflu 7 rannu dy 2, a ni angen dod o hyd iddo plus l yn term ola ni yn 71. Felly, cael gwared y ffracsiwn gyntaf, felly lliosi a ddau ochr gyda 2, fi'n cael 6, 5, 8, rhannu dy'r 7, a fi'n cael y bracet wrth I hunan ar y dde. Felly rhannu hwnna dy 7, a fi'n cael 94, yn hawlu a plus 71, mynd â 71 draw tynnu ffwrdd, a ni'n cael bod a yn 23. Ni angen y 7 term cynta, ond cyn wneud yn byd, mae'n rhaid I ddod o hyd I a dy. Dyna beth sy'n bwysig yn y termau hyn. Felly dyna a, ni'n gallu gosod hwn nôl yn yr fformula yma, felly y 7fed term o 71 yn haflu a plus 6 dy. A yw 23, felly 71 yw 23 plus 6 dy. Tynnu 23, felly 48 yw 6 dy, rhannu dy 6, a ni'n cael bod dy yn 8. Felly mae a yn 23, mae dy yn 8. A yw'r term cynta yn y dilyniant, 7 ohono nhw, a ni'n ado 8 bob tro. Felly term cynta yw 23 a dy 8, 31 a dy 8, 39 a dy 8, 47 a dy 8, 55 a dy 8, 63 ac a dy 8, dyna 71. Felly, ni wedi gorffen y cwestiwn. Ond wedi sydd chi bod fi'n mynd I wneud e mewn dull arall, felly ni'n mynd I ddefnyddio dull arall, gan ddefnyddio yr un swm I n term, a fi'n mynd I galw'r enfed term yn I bedol n, achos mae rai llyfrynau a papurau aroliad yn galw'r enfed term yn I bedol n. Felly, enfed term yw a plus n minus 1 dy, a swm I n term yw y fformula yna. Felly, fi'n mynd I osod mewn yn swmi yn 3, 2, 9, yw 7 dros 2, 2a plus 6 dy. Sydd gyda fi fyna. Ar gyfer y term ola, fi'n mynd I osod 71 yn hawlu a plus 6 dy. Ta cluso yr ochr y fformula yma ar ochr chwith. Fi wedi rhannu 2 mewn y braced, felly mae a plus 3 dy fi, a fi'n mynd I rhannu 7 mewn yr ochr chwith, felly mae gyda fi 47 yn haflu a plus 3 dy ar gyfer un hafaliad, a 71 yn haflu a plus 6 dy ar gyfer hafaliad arall. Hafaliadau cydamserol, fi'n mynd I dynnu nhw I ffwrdd I gael gwared ar a, fi'n mynd I dynnu 1 oddi wrth 2. Felly
47 i ffwrdd o 71, fi'n cael 24, a tynnu a yn diflannu 3 ar ôl. Felly mae hynna'n positif, rhannu 3 a fi'n cael bod yn 8. Am newid nôl, nôl yn yr un yma, hafaliad 1, felly 47 yw a plus 3 lluos i 8, felly mae a yn dod yn 23 fel o'r blaen. Felly naill llai bod chi'n defnyddio'r a plus l ar gyfer y swm, neu yr swm fel y mae a'r enfed term fel y mae, a defnyddio hafaliadau cydamserol. A wedyn ysgrifennu'r 7 term lawr fel wnaethon ni yn y sleid blaenorol. Yn y llyfrau'n fformwla, dyna'ch gwybodaeth chi ar gyfer swm i n term. Felly mae a plus l dych chi, hanner n a plus l, a hanner n 2a plus n minus 1 dy. Felly fi'n mynd i ddangos i chi nesaf nawr sut mae'r rhain wedi dod. Felly dyna ni angen profi sut mae'r rhain wedi dod. Gyfres rhifyddeg. Felly, ni'n mynd i adol lan swm y n rhif cyfri gynta 1 i 100. Cyfanrifedd positif 1 i 100. A ni'n mynd i ador ein i fyny. Nawr, gath yn yr 170au rhywbryd, gath y bachgen Carl Frederick Gauss y cwestiwn fel swm mewn dosbarth o 100 o fyfyrwyr, a dim ond 7 blwydd oed o dde ar y pryd, a fe lwyddodd ddod o hyd yr ateb mewn ffordd syml iawn. Felly, mynd i ddangos i chi un dull, a mae dull arall gyda fi hefyd. Felly, fi'n mynd i ail ysgrifennu'r fformwla y sianol. Felly, dechrau'r 100, 99, 98. Ador un lan, a ador 1 i 100 lan. Felly, mae'r un swm dy fi ddwy waith. Os dwi'n ador ein, swm i 100 a swm i 100. Mae 2 swm i 100 gyda fi. 101 am y ddau gynta. 99 a 2 yn 101. 98 a 3 yn 101. Ac yn y blaen, a'r 3 term ola, awn ni fo'n 101 a 101 a 101. Mae n y term dy fi. Felly mae 100 o'r ein dy fi mewn trefn. Felly mae 100 lluosi 101 dy fi. Rhannu hwnna dy 2. Felly mae swm i 100 term yn 101 lluosi 50, sef 5050. Felly dyna'r ateb oedd y bachgen 7 blwydd oed wedi cael mor gyflym yn ei ddosbarth, oedd yr athro'n gobeithio fydd yn cadw fe'n dywel am sbel. Mae yna ffordd arall hefyd, o'n i'n arfer dysgu i'n blant. Os ych chi'n cymryd y term cynta ar un ola ond 1, mae dych chi 100. Yr ail term ar un ola ond 2, mae dych chi 100 arall. 3 a 97 yn 100 arall. A mae hwnna yn ail adrodd yr holl ffordd lan i 49 a 51. Felly mae 49 yn matcho gyda'r 49 term ar ochr hyn i gael 4900, plus y 100 ar y diwedd, na 500, plus y 50 yn y canol. Felly 50, 100 plus 50. Felly 2 ffordd gallech chi fod yn gweithio hwnna mas. I wneud hwn yn swyddogol, felly dyna ddiluniant rifyddol, a yw'r term cyntaf, a plus dy yw'r ail term, a plus 2 dy, ac yn y blaen, a plus n minus 3 dy, a plus n minus 2 dy, a plus n minus 1 dy yw'r term ola. Felly dyna'n swm ni, ysgrifennu fel lawr sianol, felly y term ucha, nes lawr un, ac yn y blaen, nes bod ni'n cyrraedd nôl i'r term cynta. A wedyn ydor ein lan, fel wnaethon ni fyna, ydor ein lan, term wrth derm, a gyda a plus n minus 1 dy, a plus dy, gyda a plus n minus 2 dy,
a plus 2 gyda a plus n minus 3 a mae rhain yn gadael fi gyda 2 a plus n minus 1 bob tro. A plus n minus 3 gyda a plus 2 felly n minus 1 to a ola ond un a'r un ola. Felly mae 2a plus n minus 1 dy fi n o weithiau. Felly n o'r una yw 2 dwy waith y swm. Rhannu dy 2, felly dyna yn fformula i am swm gyfres rifyddeg. Hefyd gallai ysgrifennu hwnna fel a plus n minus 1 sef a, gael hwnna'n term ola L, felly a plus L, n dros 2 a plus L. A dyna'r ddwy fformula sy'n cael ei roi i chi.